Tidok Salmariwo Ungna Tangatongo. Tripura Hasiba Bidan Soba Chongmari, or Chongmarino Kitingino, Tabo Kami Ungtung Lahan Ungtung. Janin Bodolo Kra Kanani Kaplek Henny Bagay Awamungo on Korza. Ashok Shimi Katal Party Office in Simiting Board Office of Fiogu Tonglayo. 46 Surma Amsayo, Tipra Motani, Chongmario Batane, Shemal Sorkar, Tini Talbari Amsayo, Tipra Motani Katal Party Office Fiogurika. Talbar Nisimi Himboto Klajaka, they Jamtum Hati Jora Tanglaye, Panda Klajaka. Norok de tini tam ni baga himboto khlaimne hambai media rangno jung tini inko dor to dor bo khaika tai chini tholbari wo pas wat o jaga bo jung isa Godan Sabha khaika Godan Sabha o jaga bo jung chini candidate ni bagoi jung belai ke lamjak sokka jung hamjak ke samal sarkar no tai joto Chini 46 Surmani ongoi chung janthom bisi chung tini rally khlaika belai ke borok bangkha chung hamjak sukka chung thapka chini candidate bo sokpaika samal sarkar dai chung asa khlai chung no joyamkha boroni simin nor himboto khlai mane tini chung tholbari tu chini janthom bisi bazar norong di 46 Surma norok kepala engna hini abo busuk jora norong ne bukha wan sokmang chung khai to 100% chung asa khlaio chini Tripura motha joyong nai chung sob somoi no guarantee rimano chung sob somoi bisas khlaio chini Tripura motha joyong nai chini sarmal sarkar no chung joy khlainai nin sinimong ani sinimong ke Lucy Deborma Breketa Halam dai district secretary Khoi district norok je tini orot janthum tholbare thung rung noklawa je panda khlaijak mane abo tamno tei khlai khlaijaka orot Tripura motha ni ngoi bubagani i bansuk mane yoro chung chini janthum i je hol no yoro chini Tripura motha ni already borok ni khunjuk chholako chini halam ni bosong ni no baki bosong kuroi i janthum je hol nogo i je school nogo i goa belai chung bubagani bagoi phaika chung bubagrani thansani ko chung busakang chung kaplai khlani bagoi chung samung tangka chung oro jofani i thansano tubunani chung bubagrani bini wansuk mani success khalinani busakang February maso 16 tarikh chung oro bisingo i je janthum i je arawa hatiyo chung oro chung kabal ku tubunani babu chung oro chung tini podosabha kaisa chung khlaka gai podosabha pamani pore chung oro rally kaisa khlaka yabalo chung bubagrao bini ei je thansano chung kaptiroi i chini halam bosongrok ei je chini halamni balujati halamni bisingo joto phanani bagoi kobokha abono chung phunuknai chini phan busuk chung kaisa ancholik noi chini sak langai chung ancholik ni chini Tripura mothani phan phunuknai i chung 2023 sabo phaimane ka opal phaika chung ani YTF central ni khoroksa member ani mumkhai partha halam ani YTF Surma 46 Surma block president YTF TWF vice president उनका ज्योतिला के Surma ni je batainai o atu thai basanai candidate dole phaide manjak phu सफाई दो बाबा माजा का ke bahai no ni je 46 Surma norok Tripura motha keplai de engna aborok le bomutoi abo nichitto chung mana ka bang sini chung 46 Surma budno mane chung kaplai ke sengkisa khana mane BJP ni rok phai oro joining phai nai ni khana mane abole bisik jorate ke bai BJP rok tini joining phai na abono tabu chung samung